Malo lava le soifua. Talofa Samoa. Malo po leo. Solne. Malo soifua manuia. Fatalofa atu le paia malu se tato atunu. Le nei tu lao le aso sapati. Falapasinga. Malo lava le soifua manuia. Fafatain mafatamai le nei tu la. Ya, le ara kakasi ama ko ngai Malaysia la uli. Olla le vela sorry. Makau kia le vela. Ka umar ko ngai. Ya. Saulai fasovili I lalola au ia. Rocky malo soifua shalom malo lava soifua poleo. Talo falava manuela sapati o mai o tau le naitu o le o fea na e te mafuta mai ai. Ya o Malaysia le mafuta tuai MUSS MA LE FA'ASOA. Ai o fea na e mafuta mai o tau. Mai ko kere la o Melika, la o Alaska, la o Brisbane, Melbourne, Australia, Wellington. Ya, malo lava le soifua. Melbourne, Australia. Wow, fia o koe Melbourne sod. Kau famous kapase si kala koe. Malo lava soifua manuia po leo. Sydney. Sorry, ko kele la Australia. Ko kele au Mike le. Ni Mike. Malo soifua. Fatalo fatu pa ia malu se tato atunu. O paanga masani ale Wellywood. O whiinga. Mai telefou, oi, ka mai ke lau fai popo ari sole ia o ka ko umala fai popo. Malo fala pasinga Samoa I vai telefou talo fai sole. O mai se tato atunu Samoa. Ok, rongar kai minge uma kua sa ome uma ua fainga malolonga se tato atunu awale sapati. Ya o ko Malaysia. Se ngia kungu se fa musalemi a fainga me uma ia pe o kau folo kwa ya so ia pau lava ai alu loma fa loma. Wellington. Malo lava. Malo soifua. Fatalo fatu pa anga uma lava MUSS MA LE FA'ASOA o mfayon fatasi mai tato fa'asoa le nei aso. Fatalo fatu fo tato ainga o fatu atua le tua Samoa o tasi. Iso se tafa e fio le nei lau langi o maua mai ai le nei fasalonga I le suafa man malo o Yesu Keriso lo tato fa'ao fatalofa lava talofa tato au sina se tato atunu ia wa tato le o au sina ia le mau mai ka komangia ia ar tato ainga fas le nei lau langi Atua malo so I manuia. Ua fai le nei live le nei aso. Ngā le lua maka upukuku ia e fia fa'asoa kuai MUSS MA LE FA'ASOA. Ia o te langona tonu lava I le a kos kula pe a ko sia fai kula. Ai ngaia e fa'ali mai fo iso tau finangalo. Ni o tau finangalo tātou fa'asoa fa'atasi ai. Ia fa pe sa waso finangalo te ia talia mal fa'alo al tele. Ai kala pala wale Devon S, say hello, Devon. Hi, Devon. How are you? Yeah. Tele lava nai mea manuia, manai tala fia moma se tatu atunu Samoa, ia o te langona, o le nā ua o tau silafia uma le tūlanga ua iai. O le a le toi o tele iai se manatu vai a le MUSS MA LE FA'ASOA.
Ai o le tātou whaasoa sa o loa i le mata upo e lua ia o te mana o lava e whaasoa atu ai. O tana ngona sa o tau sila mo tau whaafonga le lei i le fina ngalo se tasi o sea. O sea mai le, sea mai se tasi o tumalo. Leanga ia makua i sa mala i al se spesili le ngumere kasi i le HRPP ma le lako whalauro o whai mai. O le fesili sa o anga velo o le fesili sa o anga velo e afo e le sea lea e le sunga i le sea i le HRPP ta e ma le HRPP ma lato whalauro. E tūlanga i awala lau papa. Awala lau papa ia lea e kaulangilangi ngei e papastui. O le a whai se awala lau papa e latu i polu e tau sa vai. Whai koe fo. A whai mai ale sea. Oi. Ia ngā la kofi o sofi mai a whai la awala lau papa e alu i polu e alu sa vai. Ma le fast food kau sanga, luas kau sanga e pare mia. Ngā se fulu mika. Sot. Ngā se fulu mika le awala lau papa i ke vea. Ai rei ma se ko kene whainga whai a. Whai koe fo. Ko kene whainga whai. Ai oso mai lom papas tui. Nia o ngai mea whasorsolo. E umanga whai aku na walau papa e loa koe i polu i mangongo i apolima, i mangongo apolima le sa sole. Leanga lamba koe inga makua akum. E sa o aresa ngoa ngā vui. O kakaro kure epa, ngā o mai pe pelo a sa kangi. Ngā o mai pe pelo a sa kangi. Fesili aku iai, ia, moli maus ia le sea, i lata noanga ma se tasi o whaipule ma le HRPP. Ala kou whainga la whai, e fia kau sanga le la whai lea, ala walau papa le aru sawa. Ai whai mai. Luas fulu i tos fulu lima tau sanga. Oi, eise si o koue, e uli aku luas fulu kosu lima kau sanga ngā, ila walau papa lea. Mai, o pole. E uma kongi whangua. Whai sainga, e uma kongi whangua. Nei, o lokango e kau whaingo fia, kule ngana tau tala e maa sainga ko. Tole. Mai, e uma kongi. Ole sea, e le whapea o se tangata e whaisina maulunga lon tūlanga e le kalesia me tisi. Ole sea, e tau tale le amio tonu, mai le i alo lavala na fasili. Ina he HRPP, maua i lo ma le swaipule. Ia whafkaifo ngā whaipule, wa aila iai Wa aila iai mo whaanganga inga i le akua o awala pio ia awala mai sui le HRPP. Ia le uma ia. Awe whanguanga kongi. Pea kako whaka ngofi e whamakala i se ngana whaingofi e ngana tautala. Awe whanguanga se tau sila sa moa le mele whai kurepa. Se i tau sila sa moa i le mea le alalang kalin whamai. E whai whasoro. E whawewhenga whai mai e whai whasoro. Luas fulkau sanga o panemia aere i whai ala walau papai kia vea. E whawewhenga whai mai talo whalawa Carl Alessandra Tavernas kau kongoa i fofonga stui fasiri sa olele. E whawewhenga oso mai malangkala e whai whasoro. Luas fulkau sanga. Pare mia kure epa. Fast food kau mika i maianga fast food kau sanga i kongo ole palemingi. Ainga kere mawhaia, ngā whaia le awala lau papa ngā se furu mika. Lea na sau noa i aile sunga i le sea. Ele mawhaingo ngā whaia le awala lau papa ngā se furu mika, mai ko kongo ole lua se furu kolu kau sanga kalunga pale mia kure epa. E whawewhenga. Hello, Cass. Mai oe, malo soifua, mele.
malo soifua. E whawhewhea langa fia oso mai, kuila e pawhai mai, o le a whai le tano, i le wha fonti, whanganoa. O le a whai le awala lau papa, mai upolu e kausa wha. E whawhewhea nga oso mai, kaimi ngei whai mai, o le a whai awala lau papa, mai le luas furu koru kausanga o pale mia, ai le whai le furu mika awala lau papa i kia via, asale. Tole, e sa oa a. Ele valea uma vale. Ali papastui. E makau kia. Ia, o lela oso mai ngei. E a inga le nei ale kala le sunga le sea. Mane mea le kupu mai whangaloa. E whawhewhea nga oso mai le HRPP i le kaimiri ngei inga ua wa ai mai ua makua i makau kia le sau. Ale whatuatua le atua sa mo tasi whai mai. O le a whaila o walau papa mai i polu, e alu sa vai. Mai le luas fuko kau sanga o pale mia, ai le whaile sfuru mika o walau papa i kia vea. A walau papa i kia vea. E a inga le leia fo i ama langa mele o alu whai i whea fo. I whangaloa. O le a whai le tano, e alu i whangaloa. E whawhewhenga oso mai le kaiming e whai mai, o le a whai le tano whangaloa. Ma le lua se furu kolu kausanga kalungu pare mia kule epa ele i whaia ma se mea i au wala o whangaloa. Se kako fuafua i fola mo kako whakakau i mea ia kule epa. Ole makua i kau whavaleo le ako i inga sole. Sa o makamaka le se tasi o porkalame a le sunga ia tule epa. Tule epa lea whaftaisua. Se tasi fo e toman manu se tato tunuu i whaalanga mai i meo whaanga tama taulak pisa kau kua se o kako ngu. Sa oi lolo makua kalo whai maki ai. Mo le mau al kurimangu. Mau al kurimangu ai oso mai whai mai. O me whai whaasoro solo. O a koe ngā me whai whaasoro solo. O fia kau sanga ngai kongole. O pale menge fia kau sanga. O a foi. O pale mia. O longa winga he o mea la kai mingei. Ele i uma isi mea, maisi mea, maisi mea, maisi mea ianga. Ele i o olo i awalau papa kia vea. Sole. Ole makuai. Talofa vegela. Sole makuai kaunga ka. Kwa expensive alo suafa sole. Vai. Kau wha whai ngofia mai ko. Vegel. Yore. Sole. E mape vai lau ali ia. Talofa lava mai man kau Auckland. Malo se fua malo lange ma. Ole mea lea leuke. Olo e ofo elo loko. Ke ofo a uia. I kangaka i e lango inga i le HRPP ia. O laua ia tau le na e pule lava oe laua ia tau. Ai, o ke ofu, o ke langonga fo e ko kere o kangaka i e lango le HRPP. O kangaka i ke ler ko mai, e maulunga o onga ko kere. E ofo ia mako ainga, e fasi maulunga o onga la ko ie. E lango le HRPP. Pasa o ai le seare fesili le iloa kati. O le mea ngō manga oai, se kali mai leo po. Se kali mai leo po. Ia aua vave whasala vea papastu e pui langa o po. O le mea le papastu. E lei kere papastu e pui ang kama wai loa lea papastu. E lei masisyola ko e loa kadi. Ma e loa le papastu. Nga ia kaka e makaukia langa pelo e kali a kuai. I koe ngā sirim kau kia whapea. Jacinta Seve, ma lor se fua manuia, whawhitai telen ma whitamai. Soli. Ia koe whai ia o mea e whaasoro solo, e whailea mea, lea mea, lea kaimene kaim. A o fia kau sanga o palimia. O le whisiri ken lea ngā Samoa. Ia o kou sila le lei i me ko kia kuile e panga e kamwhai e i fia o i kongol pao ai sea. E o roku le epa i kokongo le pawa ia ngā kou loa lola ia ai mai ser au langolang ele koe kau waku a se kua lalo i le a inga o le fast ua makua i a o kou ia le au
He pipi soporos. Koe liu skofa. Malo kalit kareta malo lava soifua faftaile fatasimai star A. Hello. Ia koe liu skofa mako mafau le lei lava. Ai maise lava le lumanai o alo mawhanau ele i whananau mai. Charlie Sterling. Ma lor soifua faftaitelen maftamai. Ai maise lava nai whanau ele i whananau mai. Fai mai le saunoanga ale whailau tusi ale whatotua le tua sa mo o tasi i le whaatata noanga ma le sunga atu le epa nei la sa. Ese le matango fi o le tō wha ia o le fionga ia wa au au le whailata mo e mai le tatou a inga whai o le fast mai le tumalo nganga e maunga nume tas whai mai lan saunoanga. E sacrifice tātou nei mo nai o tātou a inga o nai whanau e le i whananau mai. Nā leo winga o le lansa noanga. Ia auane i o mai nai o tātou whanau polonga. Peo le mene whai kule epa. Ele o kai kai anga kea kule epa. I whangau ma whangau e le whera. Pau al mele kea kule epa mga omi kai mingei. Ngā o la kou lava. Ele popole i se luma ngai. Ngā whioki a, uma. Uma. E oa malako legacy ngā ole ngā oi, ole pepelo kau whavalea, ai afu ole akungu. Ole upumongi ngā, ale asto si sila ile a whionga la ole mali atoa, mal whatua tua le tua Samotas. E ta pena le manui o Samoa nei, mo whane nau mai, i o mai, e saoloto. Auangi polonga. Auangi i o mai kokongi ai ka alafu pei ale merenga whai ar fast. E osa kui kongu, kokongi fia pidonga ai ka alafu. O inga whai ele HRPP. Whai ele HRPP. Ai pei e whakalonga i vai aku le epa maranga vaenga. Tawa ke pole ka koia. Whakaria la ko makong. Aka koe aku i kongko e whaingisi ai ka alafu. Whai aku ai fo. Auangi i ngalo ya oe ku le epa. Olo sila leri. Oe, ua uma. Ua makua i uma oe kere koe ku mai. Iare ngā, pā ele sea, nei se kala. Pā ele sea, nei se kala. E oso mai kala e pepelo. Oso mai le kala fai mai. Ia ola e fai whasor solo. Fia kau sanga o e pale mia. Anga e fai alau whasor solo. Whasor solo. A e oso mai mau anga makau pepelo fai mai. Ole a fai lau walau papa. Al waku i polu alu mongongo alu poli masu. Tole. O ke manga kua ia le saunoanga le la fionga ia tole a foa, vui. Vui masi na mua. Lenga fai ai. A fai e fai se a wala lau papa mai i upolu e alu i sa vai. E maua lu ngā le fai ngal a wala lau papa. Ai se a leanga e kele vaa o loa maua lulunga e kolosia le ala vaa ngā. Auauna MUSS ele mawhai ona tali mong i ua iloa uman sa moa pau le alwhai pule. Asale. Sale. Ka seu foi kerenga ko inga kala aliso. Esa ol fafafingi ol fainga ukala moi. Ali Auauna. Ol fainga kala moi. Malo Christina Falanico, malo lava soifua, mai tola foa, hello. Ia, al meanga, wakau fase se mai fo yoro mafo, ele ili oi fo, o fo zen o mafo fau il au fangu. Sau no manino le fionga ya tole foa bui masina mua. A fai se a wala lau papa e alu savai. E kaunga makua i maua lunga, leanga o lea la vaanga, e o mai e ia.
ia whaoloa, ia e kua foi whaoloa kaiminge ia mameo meri, ola se maununga. A leo whai mai kula epa, e whai aku na walau papa i upolu i mangongo, mangongo i a polima sa vai. Ole al koe ngā, whai ngā ngā whai e. Soli, ole makua i pepelo whaali ali a sora ka kare kule epa soli. Ole makua i pepelo le ma, e pelo le ma fau. Koe pelo whaali ali. Ngā o ka ngaka e makua i whaapong sa hinga o lako maka. Pei o le awoli ia vai ngane support i le HRPP. Ngā o ka ngaka ngai kari kongoi. Ao e o or ka mai kiki la ia 8 le primary school. Ok, loa e poko aku longa mawhau whawasenga pe pelo aku le e pai e whai e whawale e kako aku nguso le mo i ala uka laso. Ai sa o le saunanga na fionga ia vui. E sa o le saunanga na fionga vui. A whau se awa lau papa. E alu lunga e fuala ina ia sao fia i whai ngā malanga wa akele ia o wa o loa ma meo o meli o mai fafa. Boi ai laku i papa stu i whai mai. Ole a whai akula walau papa upol mangongo, whewa i ka vale mango, ka vale ka polo, so le. Kusol mea le whai e papa stu i inanga whalau i loa le ka amino ngia sa mo. Ole alu e kau wha valea, ma ole le kungu opu mongi a ngai le pelo. Kusa o laua alu e makua i wha valea, ma wha ole le kungu. Pau wal mea le manga o i papa stu i ku mali HRPP yang ko koe wa ailola i ai mea la whai a oko. Ole mea mo ianga, pei fo ia la ukalang whea kua ngafi. I le sangoanga a le sa a vea ma sui fonga whetalai o le moka a soli. Ole mea la nga, whapolonga e papastui whai pule uma o koi kumano uma ia i ko su whai pule ia e o le HRPP. O polonga nga ma au nga papastui. Mo ia o polonga a papastui, e whapolonga e papastui kongol vai ngā whaufai. Inga auangi i se kaukala. Inga ia auangi i se kaukala. O ke ofa la ia o kou i kumalo, ngawanga ngana le sa a vea masui fonga whitalai. I le mea ngā o ia. Au i ko kongol HRPP i lalor kai ka inga ai, lalor kai ka inga a papastui. Polonga. Makwai wha poronga, o ke whafkai fo ia au ia na foi ko keti. Wal esenga ia man HRPP, ia a vea ma o inga ia o ko uma ia. Lefi o i kongon HRPP. Se ko ke whai ko ke aku i ko kongon makwa le lei ko ke alofa i kumalo, i ko i kumalo, kasi arkala papastui, whalonga mai. Au wangi se mai se sia, Langa o mea o lawa kup, o mea o lawa ngana mai ai le ka ngaka sai ko kongol vai ngā wha au whai re HRPP. Le sa vea masui fonga whitalai. Ia. Ka iloa, ka alo whai ai kumaloanga. E o fwin mako i kumaloanga ngai fumaunga ma whasa leanga. O ai la se sila koe alu koe ave. O le mea ngala mau i kousu whai pulenga. Ngale a koe kongka pung sipi umanguku e papastui. Sorry. Kamareo 04 sorry. Sorry. Vai, se fai falle mai foi ka komea. Ngai foi la manga ya na o le papa lo ko fa pipi ma le mea ni se. Malo 04 san. O le mea nga, whaftai i le sunga i le sea, ua wha ali manino na finangalo, matu sa o al fesili. E velo sa o le mafua anga kongu anga lainga velo sa o le fesili al sunga le sea. Te i whafofonga le atu nuu a toa Samoa. Po le askali a papastui. Pe iai ngi fōringa o le mongi, man wha maongi o lako anga wakau. Pe ngā leo mai e wha o le ala ko fingalo, o le asko sisila ku iai. Mea konguanga ka o wha ole, pe pelo ka wha valea, i lea kungu. Ia,
Toi li lius tō wha, o tau ia, o kou ia, le lango ia papastui. Ia pipistui whai mai ia o sen wha, so te. Genesis whalelei, ma lo le soifua, ai laua toil, ma lo whaftai tele lau whatu, mama tu, te ara tu sa Auckland. Oh, le whawhingo ka alo i ngā te ara tu, so, ia, ma lo whaftai tele lau wale, le mawhata mai. Ah, o le melanga, au ke ofa uia, ia o kou ia sapora se tau pipi. Ngā ua kou sisila aku, i mea ngai whai papastui. E whawhenga o ka koi loa mau ki ngoa, pingi sa o e le seal fesili, ne whainga kari, lad kari, o mea whaasolo solo. Oka, luas fu kor kausanga, o pale mia ai whai mai, o mea o lai whaasolo solo. O mea whaasolo solo, o ki a vea, wa lewa ngā kamawhai e whai. A le wheo so i mai manga o e whai awa lau papa e kol, luas fulu korsu di makau sanga o whai. Ai leo e whakea mua mole awa lau papa ki a vea. Anga whape whai mai, ki a vea, o le a whai ko awa lau papa, i le mai le levo ai o ai. Moa, o le a whai ko awa lau papa, i le maua lunga le levo e kaunga o ai. Whangaloa, o le a whai ko awala i le levo e kaunga mako e sefem sanga le mu whalau kele ko awala, whai whaleka, au le oso mai la le whai mai o la whai le tano. Sali. Whai le tano, koe whai lau walau paparu sa whai. Sole. Malo lava, malo pipistui, malo lava papastui. Whaftai lava o sen wha. O lau lai. E leka i kain wha alo loangi au kala. Kusa leka kala ngoi le karanguanga ngana e masani on tatu. Masain kako kala ngoi. Malo lava i sore sa. Au kok whauso oso vai do. Au kok whauso oso mais is kou auauna o le a e whai a kua. A se a ua whai le papa astui. Te ala me o whai le papa astui. Sole, e whai si ma maor ko whao fesili lea ni papa astui. Ia wafoi, a kou whao whonga ngem kou makai. Ia foi, e whalau i loa he tau pipi. Pe ia papa astui se whawhinge whaangale o whai le papa a. Whaleanga aku i. O angi me le lei ale whaasunga whai, ngā le whaleanga, ai whaai ua, i lea whionga e la au le mani e toa. Talo wha Marieta. Ia, o longa ui ngala, ostui, wa whailanga papari te whana. Vai, se o kok whao so se o le kawhai au kakum ka upusan. Ia ngā whai papastui, ngā uko si sinai whai ia ngā whanau loa, whaleanga ku i ua le, longa se mea pese wha whinge vanga le tu lau lo, pese wha whinge vanga le ua makua i. Tato mta upula na lua. Maua mai li potia nei whatatanoanga a le siufonga tai o fou, ia mai pole le sunga ia tui le epa whaftai sua. E le la whatatanoanga ma le tōwha ia moa whanua. Maua mai ai li poti. E iai se tusitala tamai tai, sa alu lava langa fia whai kala, ngā o ai lava moka o le sunga i whawhia ngainga. E manga o e kurikuri au pū, le mea lea sa launga iai masau noa iai le sunga i whawhia ngainga, le tū malo whale aliti. Se ka ko wa ai iai sa moa i le mea lewo o ai i le mea lewo o ma malama kuskala ka mai ka i lea. E lei tā ua maia le suafa o le tustala tamai ta i lea au kei loa, ua tau si la fia le lei. Ua tau si la fia le lei. Stui mea mongo asa. Ai, soli. Kalit kareta ai soli.
Sa o whawhawhing e makua I sewa o ea. Si mea mongu. Ia, o mea kaukali e ai. O mea kaukele the cop. Maro wala poto pe se lo makua stui. Ai, o le lo para la kala la fai a kua diso. E iai tamai tatu stala sa o lava ni mautan whawhianga inga. E whisiri ngi ai se la sana whina ngalo. E winga man lau ngar whai au sa whai whalea lili ling whai mai. Mai yo tumtumu yo tamai vai, tamai vai. E fas o la to ai sea. O a orungi o le sile ngara vei mea stui sa kuru mo whamsingo. A o lea ia arkuskala lea wo oai. Ile mauka whawhianga inga. E whai mai alu aku e le whawhianga inga sile ku wharekua po whai mai ore. Sole, ole alas komak. Oile ngole orkuskala rea. Ok, makua iyo ule ofo. Lui kuwa yu soifua manuia ilo fio nga mus malo lavar soifua whaftain maftamai. Ole asto fina ngalo, ole asto sinafia. O aisa o ale ngor kuskala le ngo kuskala kamai kai. Le ngo oi ole ile afo. Il maukar whawhia ngai ngā. Le ma fau le ango. Mainga. Yes, of course. Of course. Oi voices. Vai le ango man le mafau. E alui mga oi whamasingo fai au. Ola, sorry. Ore fesilia le kumaya kia usod. O fea e nga maua mai e wha ilonga ngai ko inga kuskala wha apea. Ngā kai yonga sa wha ile leistu ngā ore ngofu. Ore makua ia ule iloa, po fea lea onga kuskala ngā onga i kuskala lea. Ngā onga i kuskala ka mai ka ilea, ilonga le ango, longa le mafau. A whaio e whafofonga mai, share kune video lea, wha mole. A whaio e whafofonga mai, oe lea kuskala ka mai ka ilea, ngā e le ango le mafau, e manga oa, e maua, se kala e kau whaleanga, e whai au whalea lidi manang saungoanga, ma e kau mawhai ai, e soli maoka whawhianga inga. Oi, e sa oa, pe ia wala veale ia kuskala lea, i le lainga ale hecha pipi mara sup, wa maa laia. Ua wha tautalangia le loto ti ngā i lunga o le awala. E mo ia, ka ilo ia, pe sa o lau kala. Au ke whai yaku mo le ango le mafau. Oe e ke alu ai i le maokar whawhenga inga i ke manga o ke whesili ai e winga i le la unga whawhenga inga whareari. Oi, boi ka whewhe e sore. Ua makua, ua whamainga oi e ke whiu e ke koe whaise mea e ke iloa e alo ia i launga ruenga ngai whai kuskala. Ua whamainga oi, ai sea, o leo a maka mai lau kala leng whai kuia oi. O lau kofokofo, ma lau whasang kau i auauna pa ia lea kua oe ner kuskala kenge lea. Ngā lau a makanga sau, e ke leiloa. E sau le mu wale mea li i steine lea. Si teine lea, e sau le mu wale mea. Po leo, maina the dog. Mainga ua wheiloa i ua oki. Ya, Oi kuskala lea, ke le mafau ai, e le ango le whaalo, ke le lepo wheku ai lo whai ai malo mafau. Ua e se sofa, ma e so lia maota o le whawhia ngainga. Onga o lo fia whai kakala, ma lo manga o lava e maua main kala, e whaaleanga ai, le saunoanga, a le songa le whawhia ngainga whalea li. Olo o manino lava, saunoanga al whawhiangainga al whaleariti. Ele o mākou ni angelu. Ele o mākou ni angelu. O wala awina le atua, filfilia le atua, e tala e ina le upu a le atua. Ele o la kong ni angelu. Kasaung e mangingo le lei. Oila o e kuskala lea.
o ese angilu. O ese angilu ke alu esu se mea lava e whaaleanga ai le sunga le whawhenga. Se vai le angon ngai whawhinge soli. Makua i le angore ngai whawhinge whapenge. Se ke musa ka okule ingo me siringa kou sila fia. Ua ki ngā foilo unguku, ma ua mai mau foilo unguku. E ka ua kwa ile ingoa le ngai kwa inga kuskala whapenge. A o le fia saule ma whaariali mai o ngā whailonga kuskala MUSA. Ngā kasi alwai aso le workshop ngā ngai alua inga ngā mawailau kuspasi. O fionga o sunga i whawhia ngai ngā e fia kausanga ia o ngai e kongo le kalesia. Ole imanua. E whaakura ukala. Nanga o au sa whainga ruenga le ofisa le kalesia. Whanga whareongo kamaringi. Sa o whainga ruenga i ngā. Sa o iai i kokongu o whainga le fono fontele malua. Sa o vaai ai. Sa au ka amilo i kokongu loko ama o vaai i ngā ruenga. Ngā ruenga a ila a o ia o koea o ngai malua. Ia. A o whaile fonkele malua e le vaenga o e kui o me la pisi. Susungu la pisi. Susungu la pisi. Ia. Au ka amilo i kongo malua wa makousa mako akwe o makousa le ofisa kupi o le kalesia i kamaling. Sa mako iai lai o e ako leven so mako ngofen mako fatfakoa make ngofo ai mako pe ngā solo o mamai ai fifi au i whamakalanga ku ngau karat kupe kongo i marua. Ia, me whaksa oa. Ngā ova ai i ngā luenga sa whaia oa o kongo marua. I nese mea whaingo fie. I le fia kausanga. Fia kausanga. Ai sau oe ngā kasilwa yaso. Ngā su e lau kuspasi. Ngai o i NUS. E kere ia o ngā whakuskala ngā e alu i le meka o le workshop. Workshop. E kere ia o ngā whakuskala. Ele ialu ngia kupe konge iau pili pe journalist. Ele ialu, e kere ialu wape ngā wha mole mole. O le workshop kasi pe lua veaso ngai alue. Mau ele malo whaspipanga e sau lo vai mai. Mai mau a pe whape koi e whewhoi. I le NUS e sua menko whailonga we kalo whaeri. Le no pensi le koe lau kuspasi form 6 kolisi ngai lola. Whakoai fo a o le ango ma le mawhau. Wali me wo o fia sua a kako kuskala lea. Wali me wo o le fia posi ma le fia makangaka o koe inga kuskala lea. O a i maoka whawhenga walu soli. Walu soli maoka whawhenga. E kasian me mga oai. Fia maua mai se mea e whaaleanga ai le sunga le whawhenga leanga la unga i whareari. E le ai a masesi mea. E kukusa le lei al kuskala lea. Ma fia me ngā omi. O kula epa. O li mongi. Kukusa le lei a. Ngā le su e masei. Su ele me whaaleanga il vaenga whaufai ele fast. Su ele me whaaleanga il fionga la aulian maria koa. Ngar kalo whae ia o eskenge lea waki di ai ngā ili laupu. Ma le lope ke o kuru masing fo. Mole mwhainga kau kala mwhai. Nanga e ke kofokofo ia fionga lea kua e kofokofo ia au ngā lea kua. Se e kofokofo a sesi. Ai au e ke kofokofo ia au ngā lea kua. E iei nau kala wha maongi a leo whea ku ia oko. Ole whaifi au koe ingal mako e whakasa. Sa whaina ngana aunga i le ke o le se kasi o makai o mako ngu i le swing o mako whaifi au e whi au mako ngu lako rola aunga e pe ke en makai o mako ngu a se a leanga e le lei as whaifi au a e ua eri o e fufanga mako ngu e kau whinga o ke le whinga i mea e le e ke e maira makai lea ke lor kala whaifi au nga whai au ke manga kua le au ngā sa ke i whawhia ngai le mako ngu tu lou lawele le whanga i sa le mua. O le meang kupu ai, e sa wali mai e kau lau i whafo.
ngakupu. Mo ia ngakupu. Ngakupu makainga makongo nga maliu ia. Ya, ngakupu. Ele pero lau kala a kongo fo e sesi o mole maume. Ele pero ngakupu. Kau lau fafu. Maliu. Ngi e kofokofo ala o e mainga. Malau fia kofokofo ia au ngale akua. E kele me umi mai lumoro nguku. E koe kau lau fafu. Mo ia. Nui kuai. She really went to the five. Ya, nga maua mai ia fa mau. Nga alu ine fale o fai au. E manga o fai au se meo I kalwhaka I pia. Po moa ia. Nga alu fai au ai laku. Olo malanga fai au I angaluenga fa angaluenga. Ai koe whare kua. Ai manga au e fia maua mai sisu enga. I launga fai au nung fai whare ali. Sei va ai I ai de le ango ngi whawhingi. Le ma fau. Ia, o lau kala lea kus kala lea. O lau kua lalo fo I lea, whakua ngangi. Koe liu se kofa. Koe mawhau le lei. Po o sao au ngai o inga ngai whakus kala. Ele ai se ngā lea ia tau ar sungan whawhenga. Inga lea na whapea mai. O ia e mu mea I runga I kaurare. Peo oi. O le tustala. E tu I le vā I le amiotonu. E le au whainga ang kuskala. Ai alu e pāloka nga ia I le mea e li lifa I elon longa ia kau. Au ala e ke alu fia whaamsinga o le whaife au. Ai mawhau oi a oi, wau oi. O e le si whaangkunkulua le iai. Oso mai I, oso akui o, oso I fo I, ai se a, fia maua se mea ea, whangani mangawa. Awangi ngalo e ke oi. O lau kua lalo lea, ku unge iloa, au koe whaia. Alo e whaifa le launga luenga. O le aua iloa uma e kangaka, le vaenga wha ufai, ngai ke langolango ai, e le aia masama koa ia kau e pulea oi. Ai aua e ke alu e fia su e ma e fia kofokofo I au ngā lea kua. Le ai, e umare umio nguku. Ai koe kau mai whawholau I whaiva mo I ala ukala. Au ala kofokofo, a e maua mai lau kua lalo, wha mole, au e te tofo I auauna le Atua. Sanga whai alo fia I loa malo fia kangaka malo fia ula vale I nisi. Ai aua e kofokofo ma e fia wha singo I aunga le Atua. Angar paungan me mau ia oi. E aki reinga osolo nguku koe kawhi malo lolo whaifa. O le alau whai akura ukua lalo. Wha mole au koe whaia. Whaifa leila o ngaruenga. Ia au ane I whaitu au whainga o ngaruenga. A e pāroka, alua o e pāroka. Alua e pāroka I oi. Ele mea ngai li rifa I elo fina ngalo o lawa ia tau ngai lesi mako puli. Aolo woso mai la lea wha kuskala. Mika I mai wha porkiki a palai mai lau kuskala. O ewa aia kua ingisi kuskala o wha pēngā mai. O kuskala konguanga e makua I qualify ai mea kau kuskala sa o onga. E malama I kula fonga, malama I policies, codes and ethics of as a journalist. Oi. Mea ngai maua mo kasil vai aso le NUS le workshop. Ai sau whalau I loa mai lau NUS mau kuskala. E whawewhenga whalau I loa mai e kere o malama I policies, codes and ethics o ka kuskala. Te wa ai ngā o oe ar kuskala lea ke lea mai lunga whai mai. Ya, oso kui I whakasangkau ku le makai. Whaporkiki aku lau kuskala I o. A ua le makua I kuwaia o ia kausi le mamalu o e whakuskala. A o kai mea whainga pāroka. Ngā ua e sile fia le mea. Eke e kisi ai. Al mela wa I oe. Waku I oe le akungu. Wa makua I ku ia oe le akungu. Ai sea, olo fia kangaka, olo fia poko, malo fia I loa, malo saufa ala mai lunga ufa I longa, ma e peke amu mai kangaka ya makonge,
Piang fa ko ma ko ling kuskal o ma ko wala fa kala. Ma ko wa ia ma ko fie fa so aku ma ko langonga fa tangata nu o sa mo o le mato ia tau. Ia ma ko fe loa ia fo I mangai wo mai masang ia vai angale ngel mus mal fa so o kele lor ko kele o ngai wo mai masangi malalang ako. Au oi, tau siro ma malu fa tu stala. Au ai ke fio so me fa por kiki. Au wa e makua I leo o ia se mal malama oi. Al mele wa I kaluanga fa suafa o le suafa nga ke mikai. Pe wakau felea I lungolo wisu mau fela maro ngupu au mi mai lunga fa pe. Vai fe foi au kala ke foi au mo dia ia ua defamation o ka ko defamation al mele wa ia. Kalo fai. Ia. Pauna o nai mata upu o mana o fa so atu le nei aso. Nanga o kwaile le fiafi. Ai foi nai fufanga o le fiafi ia ai. Pauna o nai mata upu. Fa mole. A fai o oele e te mai moa mai I tato fa so maka ko me mari. O ka ko ele ngi news o fa so me mari ka kala ngoai. Zanga le pe ala ka sa fa ila le urum fai ka ko kala. Langa e o foi me o ka malalo ma ko fai kala. Mo ia pe foi ma ko ama ka sa fa ngi la se la au yo sa mo fai e kala o le fai e kala le vai. Ile ai au ko ye me yo fa finge fe mai o fai ka kala. Le ai. Le lo pensi dia ko fai kala au po ngai ro fai kala ai fi. Fa pa lengi ka ko me au fa au ku wai fu ngai finge fai kala ai e maka ki ko fai kala au po ngai ro ngai finge. Ia pe yo sina fa so na nei aso sa mo a fai o ele sila mai mo mai tato fa so e ke le I subscribe fa mole like share ma subscribe e fa ingofia ngale subscribe pa klik lo male failonga nga le longo. Ia, so stai mi lava e fai e koska ko fa'asoa. Ia, e alwak sa o lava ia, oi Ene kau lalo vai vai. Ke ko fa pe pero la kaleng fa kupun makongu ngakupu sa on makongu. Ia, ko karangoi. Ai fa ftai te le lavan mafuta mai. Mo subscribers uma ele lavan I upai fa ilo toile nga fa ftai na le tua ro sila fia. Ai afa pe ke le subscribe ia subscribe ka ko channel ia ka ko fia ya so uma la kam fai na vai so uma lau kang so enga mka upu ma di e vanga di kusai omka upu wonga e ka ngai fa ma di e fa ngai ka kadi ai pe ola kamo o for sen malo o for sen malo la vale le kukui ma fa mkalaka. Walo sai fo ia fa ftai ma futa mai nei sapati ia fa manuia telele Atua palota mol fast au ona ingalo lau e kisi tal noi tato ainga Samoa palota mol fast fa tua ile Atua Samoa tasi ia tu lai mas tato pali me fo e lofa se tato tu no Samoa masau nia me o malava sa lote o tato tangata mai lava ne tato fana witi se io o lava ya sina o sfifianga na pe atu lai mata so fa tu le tua Samoa tasi au taimi nei fa mania tele le Atua mai le MUSS ma le fa'asoa alofa tele atu mo o tou fa so God bless.